Plant bach. Un diwrnod, roedd Iesu'n brysur yn dysgu pobl am Dduw. Daeth rhai rhieni a'i plant at Iesu a gofyn iddo weddïo drostyn nhw. Roedd y plant mor hapus i gyfarfod â Iesu. Ond, pan welodd y disgyblion y plant, roedden nhw'n meddwl eu bod nhw'n poeni Iesu. Dywedon nhw wrth y plant am fynd i ffwrdd a gadael Iesu ar ei ben ei hun i wneud pethau pwysicach. Pan welodd Iesu beth roedd y disgyblion yn ei weid, dywedodd wrthyn nhw am stopio. Roedd plant yn bwysig i Iesu. Roedd gan Iesu amser i bawb. Nid oedolion yn unig. Treuliodd Iesu amser gyda'r plant. Siaradodd yn nhw a gweddïo drostyn nhw. Dywedodd wrth i ddisgyblion y mae teyrnas nefoedd yn cael ei gwneud ar gyfer y rhai sydd â chalonnau fel plant bach.